Lagip ti napalabas. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay kan biagita kat naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailinga di tinagan afara, Manipod, probinsya ti Isabela. Kastoy man ti konana. Dear Miss F, kas pammabungad, makablaawan kayo man pay amin nga awan ti malabsan. Kas kadagiti padak nga agsursurat, kiddawak nga ilingad nak kumamet itinagan afara. Tinak ibingla ita kat saan a maipapan kan ayat, no di kat maipapan itinagbalin apadas ti pamilyak, gapu iti rigat ti biag. Miss F, marigrigat kami laeng. Innam kami nga agkakabsat, ngamda kami laengan kaniading ko ti adda iti puder dagiti dadakkel mi, gaputan ang asawa metten dagiti dua alalaki nga inauna. Timet dua pay, adda iti sabali a lugar a makitagtagad. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi adda akon iti high school. Elementarya pay laeng met idi ni Jordan. Kastoy man dagiti pasamak. Nanang, examin inton o may alawas. No saan kami kano ang makabayad, aging gainton bigat, saan kami kano ang maka-exam. Ora siyak nanang, masapul ngagbayad akong ititis paper me. Naibos pa yan ti papel ko. Pati lapis ko kat awanan. Bimasitan iti katatakar. Ay ko. O sige, tagdis kitarak iti usarin nyo nga agi-examan na ko. Ningay tatang nanang, awan ka diti kwartana? Anya ngay kumati kwarta di amayo kat napaglan met asadot. Day talamang mangan kan agil ilad ti kukuan na itagmalmalam. Di pa'y makatulong man. Apay nga min asaan nga agtrabaho. Ay, jakman ammo di ta amayo. Ad-ado mo ti sadot na. Ad-ado ti panagil ilad na, ngam ti panagtrabaho na. Sapay kumata diyo tultuladan. Ngamin, awan masakbayan ti sadot akas kan kwa na anak ko. Nanang? Sa anak akas dyan nanang, nagagutak. Mapanak to pagig extra ija karwasan no kas dyan awan klase mi. Uray syakmet nanang. Nagagutak mat at tumultulong kada kayo ama panaglablaba kanaglakla ko. Baybay anyon di amayo. Di yulatan ikaskaso. Talagaan na ito lang nang tikinasadot na. Di kayag danag. Tasya kun ti mangipamuspusan para iti aramatin nyo nga ag-exam. Unay kamutkan, Melchor. Agparparikutak iti pagbayad dagiti ubing iti pagadalan. Nasakitan ti ulok magpampanunot no sa dino ti pangalaak. Awan paikat manen isa ang tayo ang inton malam. Ngam adda ka dito'y anak ka relax. Anya kumatnam naman. Anya ti kayat mong aramida kaya? Sika ti makuna nga ama ti pagtaengan. Rumbeng nalaeng nga rod asika ti mapan agdiskitar para kadagiti masapsapol dito'y balay. Kastamatan kadagiti babayadan dagiti anak tayo di pag-aralan. Masadutak nga rod. Anya klase ka nga ama kan asawa. Bisinemmet ti pamilyam. Ay, makauma ti kastoy abiyag. Ura siya, nauma akmeten. Nauma akon iti kinarigat ti biyag. Kaya't kumatiag namay. Iso adinak man mandamandaran na kasta, Elvira. Tanong mauma ak, panawan kayo talaga. Anya, tasi ka pa'y tinakarit amang ibagay ti kasta. Awanan kay ti baing Melchor. Nay, adda kamet kasinsin Elvira. Apay, anya ti masapul mo? Ay, kuha kasinsin. Diyan ko nagpalpalikaw pa'y. Umaya ko maumutang iti kwartam no dapan nakabalin na Exam ngamin dagiti uping inton umay alawas. Kat awan aramaten da. Saan na ba ni tabayadak matlaadagos? Apaman nga da madiskitar ko. No kayat mo,
Mabalin mat nga oray umay kunto ikaro, babaan iti panaglabak kadagiti murangyo kasinsin. No kwarta abinulod mo, kwarta mo't nga isublem, kasjay. Ay katun kasinsin. Awan parikot iti dayta. Basta pautangan na. Kasapulak ngamin talaga. Iso na lang ta awan mo't kwarta, kasinsen. Saan ka mat siguro atuleng, kasinsen? Ti kunak awan kwartak. Iso nga awan mo't nga rod maipautang kuken ka. Malaksid no. Noan niya kasinsin. Paporsyentuam, kasta ka di? Ay, 10%. Anya? Ay sus, nagdakulan ngay kasinsin. Ay, no marigatan ka, di ure agbirok ka langan iti sabali a pagutangam. Narigat mo ta basta papautangan kalatan nga awan maganap ko a porsyento. Nang runa kat amukmat nga awan pangalaam iti pagbayad mo kasinsen. Venus, anak ko. Siyak nga rod, nanang. Imbag man ta nakaawid ka, anak ko. Wen, di magasak labiit. Agsubli akmatla ang adagos iti ayan ni boss ko. Adda nga min seminar nga inatindaran na nga asidag ditoy. Nagpakada ak labiit nga umay kayo sa rungkaran. Kasta aya, kumusta mo ti trabaho, manak ko? Kaasi ti Diyos, nasaya at matnanang. Ni Farah kini Jordan, sa dino ti ayanda. Ay kat napanda nag-eskwela Adtoy, idulin nyo ta ang mga numakita ni tatang. Imbaglaan nga igatang yu iti sidaan nyo. Ay naagyaman ako nay anak ko. Dinangag ti Diyos ti kararag ko. Kinapudno na. Parikot ko unay no sa dino ti pangalaak iti pagbayad dagiti addim iti pagadanan para iti exam da. Awan imposible iti Diyos, nanang. Pudno unay dayta anak ko. Uray kasano ti kinarigat ti biyag, di tay kumaumibat kinkwana. Ngamin, mamatiak nga iso ti mangisabat kadagiti kasapulan tayo. Kinapudno na. Kagap-gapok laeng iti ayandaan tim aremi. Mapanak ko maumutang. Ngampulos adinak kinaasyan. Mabalin na kano apautangan. Basta 10% ti porsyento na. Ay, una yan ni Auntie Remy. May samat day di arupat kwarta. Imbag tadi kain manugot iti kayat na. Ay na, kitnudanda ni umanugot akon. Ngam, kaslaad ng lapod kanyak. Iso anagawid akon. Kit kabayatan ti panagnak nga agawid. Nagkarkararagak. Asapay kumatadapay sa bali awagas. Tapno makadiskitarak iti kwarta. Apag gusto mo't asimmangpot ka, anak ko. Day takot may sa apamanaknak. At talagaan na ayat ti Diyos kadagiti tao asaan ang makalipat kinkwa na, nanang. Ay na, nabartag ka manin, Melchor. Kastam kadilatan. Talaga ka di nga awanan pagbalbaliwam, ha? Dawal na ka man. Sumanaw ka ako na. Naisipatan ka na eh. Makaumakan talaga, Melchor. Di ka pa'y makatulong mat kadagiti masapsapol dito'y balay. Imbes ngagtrabaho ka, saan taday tamat umin-inom iti araktar aramidam. Talaga ko na. Makarangrang ka nga. Makaungat ka. Ngamin, mapaiswan ka. Awan pa'y ko na mat atulungan nak. Kit-kitaam lang arudan amarigrigata nak amang isaksakad iti panagbiag tayo. Irresponsable ka nga amakon asawa. Anay ko. Apay ngagsipat ka ngay. Katpudno mat tibagbagak. Anay ko. Tingimat ko. Anay ko. Nagsakit. Aksaw ka ba? Gayat mo ba yan? Nagnaumuma ka na. Ayok ka, Mel. Ay, ano yun? Huston. Hindi may pang-orday tayo. Walis. Pumanaw ka dito'y balay. Kat di ka nagpakpakita pa iti oray ka anuman. Saan da ka kasapulan? Panaw! Manang,
Mabisinak una yan. Nagsakit ti tiyan ko. Kaslak pa'y maulawan iti bisin. Anya? Ala, kasano da ito yan? Sapay awan pa'y mat ni nanang. Ay, mabit lang takitak no, dapay nabati nga ina po iti kaldero. Sige manang. Ay, dapay ina po ading. Mabit lang, kay gawan ka. Anya nga iti si Dag? Ano sampay lang taglabay iti asukar Tinapatag, makargaan ti tiyan mo. Barang addanton asumangpot ni nanang. Kat adayawid na ama sida. Sige manang, okay lang. Basta makapanganak. Mabisina ka talagan. Ala, mangan ka nga rudan ading ko. Ala, kasano da ito yan? Nagnatumatlata ti guri-guri yun, nanang. Anya nga ti aramidak. Di ka agdanag anak ko. Patsik ang maikat matlaang daytoy. Apaman asumamay ti agas nga empat umarmo kanya. Pinasayaan, labaran kayo. Barang tumulong amang pamaba iti guri-guri yun, nanang. Ay, sige man nga rod anak ko. Aywan, apay, napanandya adim. Diyak man amo, nanang. Ang mga no napanmanan iti karwasyan ni Tata Pido. Ay, pasensya kayo noon. Talaga ngamin ajak pa'y kabailan ti mapan makitagad ita. Okay na ang nanang. Saan ngamin atila pampanunutan nyo? Iti kasta, daras kayo nga agimbag. Mabit lang mangalak iti panglabar ko kada kayo, nanang. Aging saan pa'y anaimbag ni nanang? Ano sampay laang ti makitagad tapno adda igatang tayo iti kanan tayo kan agas ni nanang. Wan manang. Sabado matinton bigat. Masapak amapan iti ayam daan ti Rina. Mapan ko ibaga asya kung ti mangilaba kadag iti murangda. Isupay ti tangdan na kanyak. Sige. Urayan kan tumudla makawid. Saak mapan iti karwasan. Wan ading. Sumipmitin. Anyang iti pangrabyan tayo manang. Naibus ti bagas tayo. Iso nga inlugaw kung jabasit anabati. Iso ti kanan tayo inton madamdama. Nagrigat laki din ti agbalin na marigrigat. Naku namon ading ko. Nung atasan a pinapanaw ni nanang ni tatang. Maamiris nga ta ni tatang tikas ti arigat tayo. Nang runay ta, tagsaksakit ni nanang. Tsak amo Di ko namkit di. Ang mga nokarkaro nga agsakit ni nanang gapu iti stress na kanitatang. Unay na ya tibiyag. Hala, gusto day tan ading ko. Tirumbang nga ramidan ta. Katagagat ta. Kan dumiskarte ta. Iti kasta, saan tayo nga agbisin? Anya nga iti aramidam fara. Mulmulagatang matlat tandag iti nakadasar amakan iti lamisaan. Mangan kan Ha? Kwa anti? Apay, saan ka nabisinan naglaba? Nabisinan, anti. O, matlagayam. Ay, kat mangan ka nga rudan Pagkakaimas amakan ti anda dito Namkas na jakmat makapangan. Pampanunotek ni nanang. Kas damatan ni ading ko. Manghanak iti naimas. Ngam isuda. Awan kananda. Farah. Auntie? Mangan kan kunakmat. Kwa auntie. Saanan? Jayak tulatan balay amangan. Agyaman aklaangan. Ay unay kalakit din nga ubing Mala. Balkutom nga rudan dagita amakan tayawid mo. Imbagla pagsasangwan yo, balay yo. Agpaiso, Auntie Rina? Wen, malala. Balkutom amin ang dayta. Urayan naklabiit, tamapan ko alaan titangdan mo ang naglabawan. Sige, Auntie. Kat agyaman ak unay. Alas 5 kaya man iti parbangon. Bumangon akon. Iti kasta,
Masapa ak makaluto iti pamigatan mi. Ni, kasla damat tao iti kusina. Nakasasok. Ni nanang matiag lutluto. Ni, nagsapa kayo mata na nagring nana. Apay, naimbag kayo ka din? Wen, anak ko. Naimbag ako. Nalaing ngamin dagiti doktor ka nurse, anangaywan kanya. Sigurado kayo ka din nga okay kayo, nana? Wen ko naklangarutan. Katagyamanakan ka, anak ko. No awan kayo kin ni Jordan anangaywan kanya. Kabayatan ti panagsakit ko. Jakla amun no anya tinapasamak ko. Awan anyaman na, nanang. Ipatpatigda kayo ngamin unay. Iso nga aramidan mi matngarod amin ang kabailan mi, tap na agimbag kayo. Saan kayo pa'y kumaunay ang nagpirpirsaan, nanang? Ang mga numabagnat kayo. Narigatan. Agin na kayo kumapay. Itikas na, naan-anay ti panagimbagyo. Wen ka di. Madlaw ko matkat no kabaal ako no saan tagtrabaho, anak ko. Isong awan ti rumbang apagdanagam. Nasaya at matasimmangpat kayon, anak ko. Nanang. Apa yan? Apay ngagsangsangit kamot ng Jordan. Ay, inuyaw kan kinat katawaan ka nung aming dagiti ka-iskwilaan na, nanang. Anya? Nga mapay. Gapoy ti bukayo abalon ko. Kanayon kano abukayo ti sidag. Ngamin, awan kwarta tayo nga igatang iti karni. Ham, wano hotdog nga kasi iti balbalunan da. Anya? Uray dagiti kaka-iskwilaak, nanang. Katkatawaan dakit din amapan makilablabada. Gwapo, ken maskulado kano ti amak nga napagklan mat asadot ken artet. Babaero pay kano. Saan lang nga dayta? Uyawan da pay ti badok. Puro kano daan. Diyak kano makabado iti baro. Puro kano inted. Ang padatamanang katawaan damot ti butbut ay uniform ko. Punas kano day jay saan ay uniform. Anak, huston an anak ko. Di yun ikaskaso dagiti ibagbagada kada kayo, Juan. Di yun lataidan panpansinan. Igaadyo kit di tag-eskwela. Itikas na, makalpas kayo iti panagadalyo. Una nang, talaga nga igaad mi ti agadal. Iti kasta, makaturpusak, jak to pulos malipatan. No siya sino dagiti tattao anang uyaw, kinang tagtagibasit kanyak. Jordan, anak. Uray syakbat, nana. Uray kasano ti kinariig at ti panagbiag tayo. Ikarigatak ti agiskwela. Ipakita kadakwada ang nagbidot da iti tao nga inuy-uyaw ken kinat katawaan. Wan, anak ko. Kasta ti kasayaatan nga aramidan nyo. Pagbalinin nyo akarit, wano inspirasyon ti pananguy-uyaw, panangkat katawa, ken panang tagtagibasit da kada kayo. Kang runaan ti amin, di yu liwayan adawaten ti panarabay ti Diyos anamaswa. Iti kasta, tulungan da kayo amang ragpat kadagiti arapa apyo iti biyag. Good morning, Principal. Kaya't dak kano akasarita. Juan, umay ka iho. Sumat ka. Ala, agtugaw ka iho. Thank you, sir. Kinapudno na. Kinasarita nakti maestram. Apay ka no, sir. Ada ka di basol ko. Awan, iho. Imbagak ngamin kan kuha na nga ibirukan na iti ubing amabalin ko nga ikan iti scholarship. Diyan napintas ti grado na. Ken naragat nga eskwela. Iti kasta. Sana masayang ti itid ko nga eskolar. Ha? Ket amom ka di, asik ka tinapili na. Siyak ko na yun, sir. Wen, asik ka tinapili ti pagadalan nga ikan iti scholarship. Iso at imon panunutan ti pag-enroll mo iti kolehiyo. Ti asikas pumlangan,
Kaya dagiti gradom. Nasken apagtali na edem anangato ti average mo. Iti kasta. Saan ka maikat akas eskolar? Nalawag ka di timbagak, Jordan. Uwan, sir. Katagyaman ak unay. Dakil atulong da ito'y kanyak. Saan lang para iti panagadal ko? Nadikat agraman iti pamilyak. Agyaman ak, sir, principal. Thank you. Agyaman ak, Diyos ko. Adto iti tangdan mo ang naglinis kan naglaba, Elvira. Ay na, agyaman ak unay, Ma'am Rina. Awan ti rumba nga pagyamana, tadyak matintad da ita libre. Nagtrabaho ka mat. Iso arumbang nala nga itad ko mati umno asweldom. Basta, agyaman ak unay, Ma'am. Agyaman ak gapo iti kinasaya at yung kada kami nga agiin. Noawan kayo lang ang amang tultulong kada kami. Ay na, jaklaan mo no pangalaak iti pangbiag ko kadagiti anak ko, Ma'am. Awan anyaman na, Elvira. Aywan gayam, inton umay alawas ti ipapan ko ija Amerika. Agam mauray no kasta, kayat ko nga inal daw kalata nga umay aglinis dito'y balaywan. Ay, iwan Ma'am. Awan parikot iti dayta. Agbati matkit din ni Dexter. Isunto ti pangipaw itak iti sweldom. Di na ngamin kayat ti sumurot ijay. Mas kay kayat na kano ti agiskwela dito'y. Kasta ka di, Ma'am. Wan, saan matkit di aradagsan ti trabahom dito'y? Aglinis, aglaba, kan agluto laan. Sikalatan ti makaamo amang diskarte. Basta ti kayat ko, agtalinaed ti kinalinis iti unag kenruar ti balay. Uwan, Ma'am. Kang runaan ti amin, di mo baybayan dagi iti masetas ko. Kano mabalin, nayunam pa iti agmula. Iti kasta, napinpintas abuyaan. Ayun, Ma'am. Awan rumbang apagdanagan nyo. Siya kun ti makaamo kadagiti masetas yo. Sige nga, Rod. Kat agyaman ak unay, Elvira. Mapankantuman ijay ayan daninang mo aloy da, Farah, anak ko. Apay ka di, Nana? Adda ngamin ibagbaga na amabalin ang makatulong iti panagadal mo. Ha? Sa dino kay kano, Nanang? Kan asino ti makatulong kanya? DSWD kanumat, anak ko. Adda ka no offer da para kadagiti awan aramaten na nga agiskwela. Mabalin mo kano ti ang trabaho ijay, kabayatan nga agis iskwela ka. Ay na, nagsayatan ngay no kasta, Nanang? Saan lang aday ta, anak ko? Tulungan da kapay kano nga ag-apply kadagiti educational assistance wenno academic sponsor inton sumrakan iti kolehiyo. Talaga, Nanang? Wen, isumutimbaga ni ninang mo kanya kanak ko. Angam na saysayaat, no da kayo tagsarita. Iso amapan kanto ije balay dawan. Imbilin na matlaan ngamin ti ipapan mo ijay. Taadda ka no itadnakan ka. Sige, Nanang. Dumagasak to inton bigat. Agdiritsuak to ijayan, apama na malpas ti klasik. Congratulations, Manang Farah. Oh, sabong parakan ka, oh. Wow! Adapay pa flowers ni Mayor, ah. Siyempre mo Manang. Amok ngamin nga awan boyfriend mo amang tad iti sabong. Isungay gatangan ka na. Anya? Kat agyaman ak nga rod ading ko. Aywan gayam, ni Nanang, sa dino ti ayan na. Tay Jay, oh. Kasarsarita na ti may sa aperen. Oh, ay, Dedan, agturungan dito ni Nanang. Congratulations, para anak ko.
Agyaman ak nanang. Ay na, kamaudyanan na. Nagturpos ka matlaangan. Kalpasan ti ado arikat kan sakripisyo ang nagdaldala naman ako. Nagdaldalanan tayo ko naman nanang. Ngamin, da kayo ti adda itilikudan amin dagito abalegek. Kat agyaman ako unay. Ngamin, nawan kayo. Amangan mo sa anak mata nakaturpos. Gusto daytan manang. Nanang, makapailuyos kayo. Agawit tayo din. Nagluto ak iti basit na pagsasangwan tayo. Andak ko ay. Nanang. Agyaman tayo iti Diyos. Gaputa saan na tayo abinaybayan. Maisubli amin kan kwa na apambadayaw. Congratulations, Ading! Thank you, manang. Kablaawan ka, iti pa nagturpos mo, Jordan. Agyaman ak nanang. Isagot ko kada kayo ti diplomak. Dayto yung tibungan nagiti banog. Rigat, ken sakripisyo yo kada kami kanimanang Farah. Jordan, anak ko. Huston, Jordan. Kita mo, agsangit manan ni nanang. Ha? Di kayag danag. Talwa ni Ragsak na ito'y anak ko. Numarik na yun lang kumati marikret ita. Nalao sa Ragsak ko. Kasladyak pa ilang mamati. Nga addan anak ko ang maestra kan siman. Talaga na ayat ni Diyos. Nga minsan na tayo ang binaybayan. Tinarabay na tayo aging nga nagturpos kayo, anak ko. Inan-anusan mi ti rigat, inan-anusan mi ti pananguy-uyaw, panang tagtagibasit kan panang katkatawa dagiti tattao kada kami. Inaramid mi amin dagitoy akarit tapno igaad mi ti agadal. Kasi ti apo nakaturpos kami mat ka ni Jordan. Iti agdama kat addaak ditoy balasiw taaw nga agisursuro. Mamindwa iti makatawan ti panagbakasyon ko dita Pilipinas. Pasaray ag bakasyon mat ni Jordan tunggal malpas ti makatawan a kontrata da iti barko. Ita, saanen a masapol nga agtrabaho ti inami, gaputa da kamin ti agberberok para kinkwana. Maikkan mi mattan daytoy iti allowance na, kat magatang kan maaramid na mattan amin dagiti kaykayat na. Kastoy gayam ti blessings no ipasnek tayo ti kumararag iti apo. Adupay ti pasamak adjakon na ilanad. Adupay ti kayat ko nga ibaga, ngam panagkunak kat umanay mat siguron daytoy tapno maka-inspire kadagiti padak a mabulbuli ken awan kaya na iti biag. Awan imposible iti Diyos basta aggagat ka. Di ka maupupay, ipasnek yu ti agadal. Saan alapad dagita tapno maragpat yo dagiti arapaapyo iti biag. Aging galangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti ingkapanang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Farah. Ken ka pagayam, Farah. Kablaawan ka pagayam ko. Talagamat ang makapa-inspire to'y pakasaritaan ti biag mo. God is really good. Without Him, we are nothing. Uray kasano arigat ken sakit ti mapasaran tayo, di tay kumalipatan ti kumamang iti apo. Italek tayo amin kenkwana, ngamin isulaang ti makaammo iti turong ti biag tayo. Blessings ti sumangbay no agtalinaed tayo iti apo. Alakastan pagayam, Farah. Kat pagyamanak unay ti ingkapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose, para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat
ket mabalin a nagimbag ken nagkaengen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin iti naragsak na bendisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Ti surat ngayon ta ikan biyag ita, ket nagapu kanipagayam tayo nga Edson, manipod Cordon, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan nga Edson. Sakbay ang nagkalaysa kami kani Cherry, inkarik kinkwana ajak tupulos pagtrabahuan. Inkarik kinkwana asyak ti agbirok wenno mangged para iti pamilyami, gaputa syakket nga rod ti lalaki ken makuna a padre di pamilya. Isu na laeng tapanagrik-nak ket jak natungpal dayta akarik kinkwana. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Ay, ayan nga tan ni Edson. Agalas 12 iti parbangon. Ngam aging gaita, awan pailaan. Napanan na nga tan. Sapay di na sungsungbatan dagiti awag kan text ko kan kuana. Umurti motor tayo kaya. Iso siguro na yan. Ay, nakaraing ba ganayam tinapintas nga asawa? Anya ngay dayta. Nabarbartag kami, Edson. Saan man? Bakit? Eksakto lang. Kita di kanto pa yan makatakder iti limpyo. Cherry, honey. Anay ko. Anya ka kadi. Di mo pisilin ti pingping ko. Ipat pa nagkao na yun ay, Cherry. Dayta ko mati, kanayo na laglag pa, ha? Ala, umay katalabaran ka. Iti kasta makaturog tamatan. Parbangonan. Okay lang, agpuyata kita. Ngamin, jagmatan sumrak ay opisina doon, bigat. Kapot awanan ti trabaho. Awanan trabaho, Cherry. Anya, naikat ka iti trabaho ko nam, Edson? Ti ko nakakat bartek mo lang ang idirabi iti panangibagbagam nga awanin trabaho. Ang ampod numat gayam lakay. Uwan bakit? Anyangin nga rod. Awan magmabalin ko. Masapol da ka na ngaminti ag layoff iti kumpanya pagtrab-trabahwak. Ngamin, sobra ti trabahador. Kan ba si ti agsangpet a proyekto ti kumpanya? Ay, Diyos ko. Kasano tayo nga roden, Edson? Sapay ag high schoolan ti inaunang nga anak ta. Di kagdanag bakit? Agbiro kak iti sa bali a pagtrabahwak. Makabiro kak magsiguro adagos. Imposible man, no jak makabirok iti lasod ti makadomingo. Ay na, nasken laang ang makabirok ka adagos iti trabahom. Ngamin, awan mo't daddo maapaginkaman tayo. Kasanon ngay dagiti bills tayo, no saan ka ang makabirok adagos iti trabahom. Kasanon ti kanan tayo. Relax ka di bakit? Di ka madanagan. Makarami dak iti pamuspusan. Agkalma ka lang. Okay? Kalma. Siyak ti makaan mo. Kabayalak na ito eh. Iso relax ka lang ka di, Cherry. Anya ka di bakit? Itay ka ba ya? Balikid. Jack na rod makaturong. Mapayaya. Agmay sa bulanan nga agbirbiro ka iti trabaho. Ngam aging gaita, awan pay lang ang nabirokam. Huwag nga bakit?
Kasano, kanda giti ngamin fresh graduate, ibiribiro kanda. Sa nakas kanya ka lumakayan. At damat na giti daduma nag-applyak. Ngam ko na damat nga overqualified ka no. Tinapod no na, jakon amo taramidak. Anya nga tanong. Nonya, ituloy mo No siyak lang ang tagtrabaho. Itikas na, may apply ko matinadal ko. Cherry, awan ka diti panagtalag mo kanya, ha? Ada yung kayat ko lang ang mati makatulong. Siyak ti padre di pamilya. Iso asyak nga ron ti rumbang amanggad. Di mat day tatiin bagak idikan ka. Apay nga agungan ka nga. Ibagbagak lang ang mat. Itikas na, makatulong ako mamatkan ka. Apay nga minamasapol nga ibagampay lang day na. Nalipatam samot ng tinagsaritaan ta. Ala, gusto na. Pasensya ka lang ay. Sorry. Maturog ng harodan. Itikas na. Masapa ka mapan agbirok iti trabahom intun bigan. Oh, apay akas na tilang am Edson. Saan ka kadimanan anaawat iti trabaho? Mama. Ay kat, aganos ka ang agbirok. Saan ka basta maawanan iti namnama? Anya ti amom, amang ano damat na pinpintas at trabaho nga agururay kan ka. Isuasaan ka pay lang anak kastre kadagiti inaplayam. Sapay ko mga rotakas na mama. Oh, adtoy. Imbaglaan nga inayon yo'y tigastusan yo. Di ka agdanag, taibagak iti adim amang tedpay laang iti pang-grocery yo. Iti kasta, saan nga isupay apang panunutam? Agyaman ak mama, ha? Ang uray saan ti pang-grocery. Amok amakabiro kakmet lang iti trabaho. Kabalak dito mama. Di kan agkad-kad, Edson. No di mo kayat ti maadaan iti utang ana imbag anakam iti kamsat mo. Di bayadam to, into na dan trabaho. Namno ita, tawan pa'y trabaho. Awatam, no anyaman titulong amay tadkan ka. Saan laang ba't asika ti mayranod no bilang? Panunutam dagiti anak mo, kastamatan ti asawam. No kasta, awan pa'y trabaho ni Edson, Cherry? Ay, naku na mo Nancy. Agdwa bulanan nga awan trabaho na. Kat, kasano ti paggastusan niyo? Ay, daitakat nga ron. May ibusan ti basit nga ornumi. Diyak amo no sa dinunton ti pangalaan mi inton maibus day dyan. Nakababain matimang namnamalatan iti dagiti dadakkel ni Edson. Nancy? Amangan no adakit di amom amabalin at trabaho para kini Edson. No para ka ni Edson. Awan amok abakanti ang mabalin ng applyan. Ngam no para kan ka, adda. Para kanya? Wan, kinapudno na. Hiring ita ti hotel pagtrab-trabahwa. Isupay nga rod ti may sarason no apay anak isinara kakan ka ita. Damagag ko mano kayat mo ti agaplay. Tano bilang kayat mo? Siya kung ti makisarita iti boss ko asikan ti alaan da. O sige friend, kayat ko. Ay, saan kaya mo? Anya? Angam apay? Ay, Nancy. Oy, Cherry. Di mo sayangan da ito'y agundaway. Napintas at trabaho ti agururay kan ka. Amangan ngamin no saan nga umanugot ni Edson. Iti anya ko maaga po. Para matlaan ka da kayo. Iso nga agtrabaho ka Manumatan atawan at tinungpal mo ti kayat na di ka agtrabaho. Amang ano iti da ito'y agundaway kat umanugot matan ti asawam. Ngamin, awan matan trabaho na. Nancy. Panunutam ana imbag tinaibagakkan ka, Cherry. Sayang mat. Kasaritam ti asawam kat ipalawag mo kan kwa na ti amin. Saan ang mabalin nga agtagibalay kalatan? Sayang mat tinalpas mo a kurso. Agsyat naman kabayatan ti panagsarita ta pare. Ay kat, wala pare. Medyo nabayag na ta di ta nagkita. Iso sigurado nga ano ti pag-istoryahan tayo ta.
Ay, katuwa na pare. Imbag man ta nalagip mo ti may nagpasyar dito balay. Oh, kumusta mo ti house husband? Nagarkaro makabandog. Saan ka di? Iso ngamin ti ka na nga ibagati asawa kanya. Narigat ka no ti agtagi balay. Ngamin, saan naman malpas ti trabaho? Ha? Ay, podno na ita, pare Archie. Okay lang kanyak. Kabalak pa mat. Iso na lang ta. Tanya, pare Edson. Magingay ta. Kasladyak pa lang maaklon ani Cherry ti mangmanggad para kada kami. Samantalang siyak ti padre ti pamilya. Pare, anak, ditan. Mawatan ka. Ayam di mo panunutan tayo ta. Tinapatag, adamang manggad kada kayo. Narigrigat, no, duwa kayong adalang dito balay. Pare Archie, amangan no, damat amom amabalin na master kan. No, ita pare, awan pa mo. Kan may sa, ano ka na gito, aguntaway, narigaton ti makastrak iti trabaho. Nagruna, kat adan edad mo. Day tapay nga ron ti may sa aparikot ko, pare. Fresh graduate nga min ti birbiro kon daytan. Ang sana bale, jaklata sumardeng. Ikarigatak lata ti agbirok iti trabaho. Jak kayat nga agnanayon ti kadak lang diti unag ti balay. Napintas ni Cherry pare. Kasanan no damang kurso na dakan ko na di pagtrab-trabahon na. Di lalaki nga dan napintas at trabaho. Kan baknang. Adok ti kwarta na. Esos, anyan tulagan nga ti laban ti may sa house husband akaskan ka. Oh, Cherry, kumusta ti trabaho? Okay lang, Mat Nancy. Medyo narigat. Yung patsyak ang mairwamak tumat lang. Kasta talaga no agdadamo. Masapul nga enjoy yam lang ti trabaho. Iti kasta, mayat ti agbalin na performance mo. Inton mairuwam kanton, paisi-isi kanto lang. Wan Nancy, kitagyaman na kan. No saan agapukan kan, jak makastruk iti trabaho dito hotel. Awan na nyaman na, friend. Sayang mo tinadal mo, no di mo may apply iti trabaho. Ken may sa balilat tangamin no adda bukod mo a kwarta. Jay, saan ka amang namnamala ang iti itad ti asawam? Pudno unay dayta, Nancy. Iso nga itatawan trabaho ni Edson, si kapay lang tagtrabaho para iti pamilyayo. Wala, kat ulitak manan ti agyaman kan Nancy. Agyaman iti panang itulodyo kanyak, Sir Felix. Awan ang yaman na, Cherry. Pakaragsakak ti mangitulot kan ka. Uraya ka makaunag ka dita balayo. Sakto pumanaw, ha? Sige, sir. Kat agyaman manan iti free ride. Awanan yaman ako nakmanan. Namnama mga itulot kan tumanan. Sige, sir. Aganad kayo iti panagmaneho yung, Cherry? Oh, Edson. Ada kamit gayam dita. Asino tinang itulot kan ka? Ay kwa, ni Sir Felix. Iso ti bus ko. Tapay mat nga itultulot mo ti asawak, ha? Kurso nadam ka di? Anya ka ka di, Edson. Saan kumamat akas na? Bus ko ti kasarsaritang. Nagbidot ka. Anay ko. Sika, ha? Dahito titandanam. Uray asino ka pa eh. Saan ka akabutan? Nawatam! Akalma ka lang kuma. Anya ka ka di, Edson. Ibatam ni Sir Felix. Isakit mo pa lang dahito lalaki, ha? Abay, gapo ka di tanda kotse na. Gapo ka di tanda posisyon na iti pagtrabaho ma hotel. Gapo tabak nang kat ado ti kwarta na. Idinto tasyak kat jobless. Kasta ka di, Cherry. Agparbang ka kumamat, Edson. Pangasim. Ibatam ni Sir Felix. Sir Felix, pasensya kayo lakuman. Tinasayaan, pumanaw kayon. Siya kunti makaamo dito eh. Cherry. Sige, sir, pumanaw kayon. Kat ulitak manantagkid daw iti pasensya. Manungal daw na di nakasarsarita. Gapulang iti Deja Felix. Mangrugi ka manan abigbigat, Edson. Mabalin ka di.
sardangan na kun may papan iti day tabanang. Dahito iti tandaan, Cherry. Siguradom lang asaan kayo nga agpatiliw kanyak. Tano bilang matiliwan kayo. Diyak tagpangadwa amang patay kada kayo adwa. Anay ko. Apay asinipat na. Aglablabos kan, Edson. Agtrab-trabaho ak para iti daytoy ang pamilya. Iti kasta, adda kanin tayo iti naldaw. Agtrab-trabaho ak. Iti kasta, adda gastusan dagiti anak ta kabayatan ti panagadalda. Diyak tupay masangon ti agsagaysay, gapo iti kinaado ti aramidak. Ita, pagpanunutan nakpay iti dakas. Apay, kasta akkadi ak klase ti babae, ha? Garampingatak ka di, sumayotak ka di. Cherry. Sumambat kan! Garampingatak ka di ak klase ti babae, ha? Sumayot ka di ti babae nga ingkalaysam, tapno pagpanunutan nak iti kasta, ha? Sumambat ka, Edson! Kasta gayam karugit ti panunot mo. Ne, apay ngay asaan mo payla nga inakas ken kinupindag ito'y sinampay, Edson. Ken nakarugrugi ti arubayan ti balayo. Saan kan samat na nagbasbasura? Kita man ne, nagadu tingilaw dito'y balayo. Mama. Anya ka diti aramidam, ha, Edson? Imay kayo ka din tapnog inspection, Mama. One, imayak tapno amuag, no aramidam matlang ti obligasyon mo dito'y balay. Idi ni Cherry ti ada dito kanayon analinis ken nabanglo ti balay. Ita. Oh, maangot mo dayjay. Saan amaaw-awatan ti angot dito'y unag? Kasla nabanglas ajak ammo. Baybay amot tanto'y balay. Mama, sana ka naerwam ka dagiti trabaho dito'y unag ti balay. Amo yung asigod nga di opisina ti ayan ti trabaho. Ken may sa... Apay, di mo ka di kabailan nga aramidan ti obligasyon mo kas may sa padre di pamilya no adda ka dito'y balay. Ha? Amom nga niya ti parikot kan ka, Edson. Nangato unay ti pride mo. Kan adda pa'y maisa. Insecure ka ka ni Cherry. Mama, mabalin ka di. Panpanunutam, asaan asikati rumbang nga adda dito'y unag ti balay. Ngamin, lalaki ka. Apay, anya ngay kumatidakas na iti daita, ha? Awan kan adda ka man iti unag ti balay. No talaga ang matino ka nga asawa. Aramidam lata ti obligasyon mo kas may nga ama ti pagtaangan. Mama. Mabanbanog lang arudan ti asawa, manipod iti trabaho na. Kastoy pa'y ti madanunan na. Amom, no syaklaang ti asawam, nabayagan asininaan ka. Agyaman kakit di at matino aklas iti babae ni Cherry. Iso asaan mo arumbang apagat atapan. Maminsan pa'y amaamwak nga apaam ti asawam, gapu kadagita atap mo nga awan mat pangibasbasaram. Siya ko na mismo ti mangibaga iti asawam asinaan na ka. Nagimasan? Cherry. Oh, anya pa'y laan ngay tar aramidam, Edson. Umay kan agidan kan amangan. Ay. Oh, nagunagmat daytan asin na ay mo. Apay, ada ka di parikot. Cherry, kahit ko tagkid daw iti pamakawan. Iti anya. Gapot na pinagatapan kay tidakas. Pasensyahan man. Mababurido akla siguro. Maburburyong dito'y balay. Iso ati lang mapampanunot ko. Ngimamok mahit at mo maaramid ni mangloko kanyak. Minsan, agbirbiro ko kla siguro iti rason tapno apahan ka. Iso pasensyakan. Kasladyak lang amin maawat asik ati mangmanggad para kada tayo. Sorry talaga bakit? Sorry. Edson, saan mat nagbaliw ti panagkita kan respeto kan ka? Uray na awanan ka iti trabaho. Sherry. Uray pagbalibaliktadin pa iti lubong. Asawa ka na.
agasawa ta, Edson. Ket sikat ti padre di pamilya. Amom ka di amaragragsa ka na. Asyak mo't ita ti makatultulong iti pamilya ta. Nang runa no may papan iti finansyan. Iso asapay kumataag tinulong ta. Di nakibilang kas kakompetensya. Ngamin asawa na. Iso arumbang nalaang nga rod nga agbinulig ta iti amin na gundaway. Dayta kumati kanayon mo alaglagipan, Edson. Manipod idi naamiris ko asaan met amabawasan ti kinapadre di pamilya ti may sa alalaki no addalaeng iti uneg ti balay. Kas iti nakuna ti asawak, ti agasawak katrumbang nalaeng agbinulig iti rigat ken namay. Dito'y kumat ana amiris ti kinarigat ti agbalin nga ina. Nang runa iti inaldaw a panangasikaso kadag iti anak, aging ga iti panaglinis ti balay. Ad-adapay kitding ay nayat ko ni Cherry. Miss F, aging ga ita house husband naklatta. Ngam saanan akas iti sigod. Ngamin, mas proudak itan amang ibaga asyak ti aglutluto. Aglablaba, aglinlinis, ken mga ramid iti aminan at trabaho iti uneg ti balay. Isua kadag iti padak a house husband, be proud. Saan tayo nga ibain? Ngamin, awan matdakes iti panagtagibalay. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka panang yornos, para iti panakaidrama tuy surat ko. Siak ni Edson, maysa a house husband, ket daytoy ti pakasaritaan ti biag ko. Ken ka pagayam Edson. Saan arabak wenno nalaka ti agtagibalay? House husband ka man, provider, worker, wenno breadwinner ti pamilya. Tinapatag ket ar-aramidem anasaya at ti obligasyon mo kas maysa a padre di pamilya. Alakastan pagayam Edson, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samanan a naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Kumusta kayon? Sapay kumata adda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Mayra. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Mayra. May saakmet kadag iti naadik iti drama. Isu ngaminan ti nagbalin a background music ko kabayatan nga agin inanaak. Ken no kasday a madama ti panaglinlinis ko, iti agduduma a balay a pagtrab-trabahwak kas maysa a cleaner, dito'y balasiw taaw. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay ti nagbalin a padas ko, may papan kan ayat.
nga iso ti puon ken makagapo no apay akinay kayat kuntiin madayo iti pagilyan tayo. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Hi, Bes! Oh, Best! Nagsapa ka matan? Siyempre, siyak pa iti ko na. Mala, agtugtugaw ka pailaan nga rod dita. Palpasak labi ito ipapaaramid ni boss ko. Okay, Bes. No problem. Sana bali ta mabiitan da ito eh. When ka di, no worries. Just take your time. Nasapa pa imot kit di, When Best. O ala, agawaam nga rod nga ilupas ti ko na mga ilupas mo. Itikas na, saan ta amala daw iti papananta, Bes. Nagpintas ti binuya ta, saan ka di, Bes? When Best. Sobra. Magustwak launay. Makarelate nga rod. Oh, di ba? Ag-enjoy ka kung nagtumot. When nga rod Best. Ang nabisinanak mo ta nagbuya. Uray siya nga rod, Bes. Umay ka, mapanta iti sigod apang panganan ta. Anya nga tanumang kita tamot iti sa bali a restaurant, Best. Kasla na umaak ngamin kadagiti makan ijay kat. Sikaman, Bes. Mabalin matkit di, tapno saan nga iso ti kankanan ta. When Best. Mapanta iti da ijay abanda. Ada nakita akabarbaro a restaurant ijay. Mayat ijay, taad da teres ti mall. Sigurado a presko ti angin. Okay, Bes. You're the boss. Mala, mapanta nga rudan, tani. Mabisinak una yan. Hey, buddy! How are you? Jeffrey? Siyak nga rod, Myra. Ay na, maragsakan ka makakita manan ken ka, buddy. Okay, kumusta kan? Talo at awan mat asanta nagkita, Wan nga rod, buddy. Ay, kasi tisigod, awan nagbaliw. Siyak lata ni Jeffrey amang isaksakit ken ka. Manipod pa'y ubing ta. Sika, kumusta ka mata? Ay, kas iti sigod latamat awan mat tinagbaliw, Jeffrey. Kumusta mo ti love light mo? Di mo ibaga nga ginggay ta kat awan pa lang boyfriend mo. Husto ka, Jeffrey. Talagang awan pa, Naatap ngamin kanyak dagiti lalaki. Anya? Unay mo laki ti nagasgasat ta, buddy. Agpadatang awan pa'y nobya ken nobyo na. Kano tantumot nga ta ay makabirok, ha? Ay, sus. Di ka man ako na akon, Jeffrey. Di ka man agindidi. Amok nga dumanon tinagbalin at chicks mo ija Amerika. Awan nga rod. No adda, di kadwak ko man ang nagawid. Ang kas makita mat, awan kadwak. Isong awan pa nga rod ba't nobyak. Awan nayawid ko. Ngamin, naatap dagiti babae ijay. Anya? Pasado alas 8 iti rabi ay. Aging gaita, awan pala ang jay anak ta bakit. Wan nga rod lakay. Nalabit ang naibasan dati nagpaspasyar kini Jeffrey. Nabayag mo't ngaminan adida nagkitkita. Kailiw damot at itunggal maysa. No, di na pala ngamin nagasawa ka na Jeffrey. Ay unay kalapit din ayaton nyo. Tila malablabid mo ba't? Kasano a pag-asawa ida kat ag best friend nga roon. Right sakit nga roon, bakit? Ag best friend kaya't naasawain na singad na ititunggal maysa. Agpadadamot nga awan pa'y kaayan-ayat na, di isudalangan tiyaga sawa. Nasaysaya at pa'y kandiya, ngamin sigurdan nga agam amaw. Tunyo. Amudan ti tunggal maysa manipod pa'y ubing da. Amudan ti ugali ti maysa kan maysa. Malaksid iti na ita. Karo ba tayo pa'y na Jeffrey? Sana na maya dayo ti puli ako nada bakit? Unang anya ngay nga roon.
Kat nainkabsatan laang mo ti pangibilbilangan da iti tunggal maysa. Kan maysa, saan adata ti mangedeng para iti da italakay? Imposible ba nga awan ayat amarik na ni Jeffrey para iti anak ta. Ta napintas mat ni Myra. Nasingpet, kan adda pa'y trabaho na. Anya pa lang iti birukan ni Jeffrey no bilang. Ay, agtal na kam, Antonio. Nainkabsatan laang arod ti pangibilbilangan da iti tunggal maysa. Apay aya nga ipilit mo. Mabirukan dan tumetlat taa ti kapisi dagiti puspuso da. Apay ngamin aya asika ti agapuraton nyo. Bes, iso ni Jeffrey. Kaubingak. Iso tis istoryaag kan ka badi-badik. Manipod ubing kami, aging ga nagkolehiyo kami. Intuloy na tinagadal iti Amerika. Iso nagsina kami itilas udi iti talo atawan. At Jeffrey, iso mat ni Annalyn. Iso tinagbalin a best friend ko manipod na pan ka iti Amerika. Hi, Annalyn. Pakaragsaka ko na iti panagam-amota. Kamaudyanan na. Nakita kamot langan iti personal. Hello, kasta akmat Jeffrey. Kanayon na kangami nga istoryaan ni Myra kanya. Iso akas na mo kamatan, Kasta? When buddy, tunggal agkadwa kami ka ni Annalyn. At nagiti kundaway ang maistorya ka kankwana. Kasmat laang agsarsarita ta iti cellphone. Numaminsan, maistoryak matlaang ni Annalyn kan ka. Saan ka di? Well, iso ahusto ti kunan ni Annalyn nakasla agam ammo kami maten. Ngamin, kanayon na kami nga istorya ni titunggal maysa. Nga uraysan kami pa imot na nagkit-kita. Kat itatanag kita kanagam-amutan. Patyot nga agbalinta matan anasingad. Kas iti kinasingad yokin ni Myra. Saan ka di, Bes? Katuwa na, best. Agbe-best friend tayon atalo ka da Jeffrey. Ayos! Ayun, amangan no kaya ti rumor. Adda amok ang mabalin tayo apagpalabasan iti oras. Da kayo man. Sabado matkit di inton bigatan. Okay lang nga oray mapuyatan na kita. Sika ngay, buddy. Sure. Basta sagot mo, buddy. No problem, buddy. Okay, go! Buddy? Apay, buddy? Sigurado ka kading awan pa'y nobyo ni Annalyn? Awan pa'y nga rod. Apay aya adagulit ka, Jeffrey. Kwa? Na love at first sight akmatan kan kuha na, buddy. Anya? Ni Jeffrey? Ma-love at first sight? Oh, come on, buddy. May kawak sakit di Pwera nga, buddy. Pudno ti ibagbagak. Agayata ko na talaga ka ni Annalyn. Ay sus, bisin mo lang dayta, Jeffrey. Umaykakit di. Mapantamangan iti paborito ta nga street food. Adola amin dayta nga ibagbagam a love at first sight. Jeffrey, iho. Oh, mama. Nda kayo matgayam. Word, di mo sa pa yun na puutan ti asidag ko kan ka. Nakakonsentrate ka mat ngamin di ta cellphone mo. Asino aya ti kachat-chat mo? Ni ka di Myra? Kwa mama. Saan? Saan ani Myra? Asino nga rod? Ni Annalyn, mama. Asino nga'y mananday ta nga Annalyn, iho? Kwa, best friend ni Myra. Kasta ka di? Kasta nga rod, mama. Sabali manantiisam mo, iho. Anya ti kaya ti asawan, mama? Iho, kabisado ko unti garaw mo. Pangaasim, tadi mo kumamanan ipakat ti kinachikboy mo. Ni mamamot. Urnusam ko man ti biyag mo. Laglagi pa masaan ka nga umububing. Pangasawa kakit din. Iti kasta, adan tumatan apo kumi ka ni papam. Kas makita mat,
bumakbakat kan lumaklakay kamin. Asinon to ngayon, ti kaduam intulawan kamin. Ni mamamat, agbyag kayo pa itinapaot. Awan ti makay bagano kaano tayo nga isubli ti biyaga bulod tayo. Isu asik ka, agbalbaliw ka kuman, Jeffrey. Uwan ka ti mama, panagkunak at nasaraka kon ti babae akap-kap ni kak. Bayan nyo, tay pasyar kun to dito balay mama. Naibaga ka din ni Jeffrey kan kakipanagdatan na kanya, bes? Anya? Agdat-daton ni Jeffrey kan ka, kunam, bes? Wan, bes. Kasta ka di? O kat, anya nga iti planom. Kayat ko asawan, ada ka di mat feelings mo kan kwa na, bes? Kinapod no na, bes. Nabayagan a crush ko ni Jeffrey. Ha? Wan. Di mat na ibagak idikan ka, nga inistok ko ti Facebook account na idi adapay lang iti Amerika. Iso nga idi nag-friend request, inaccept ko na dagos. Anya? Sa bagay, nasingpat matkit di ni Jeffrey. Barang ano nagbalbaliwan, na magpaklan ngamin a chick boy day chay. Iso mati ko na, bes. Kuna na nga, anya, best. Nagbalbaliw ka noon. Ay, kat paliiwam best. Ay, rabiin ng jakpay lang maalat iturog ko. Apay nga taas saan batan amapunas iti panunod ko ni Jeffrey. Apay nga yakas to'y matan ti marikrik-nak. Kasla, agselo sakmatan, no makitkitak ti kinasingad da Jeffrey kan Annalyn. Ay, di kayat asawan da ito eh. Anya matan. Itapay ka di amakariknak iti kastoy. Itatagayan ayat dan. Anya matan. Anya ti rumbang nga aramidag. Hello, Bes. Hello, bes. Sadino ti ayan mo? Nag-text na, ngam awan mat-reply mo. Iso nga inawagan kan Ay, kwa, Bes. Pasensya kan Kinapudno na. Kaririing ko laag. Ay, napuyata nak ngamin idirabi. Iso matlagayam nga awan reply mo kadagiti text ko. Na di ka imawag. Ang mga nakaturog akpay nga aging gaita. Anya? Pasensya kan, bes. Nadisturbo kan itipan na turog mo. Awan anyaman na, best. Apay, ada ka di bagam? Imawag namin ni Jeffrey itay. Kuna na amapantayo ka no ita ikilaon yun. Anya? Ni, awan mo't na magbaga ni Jeffrey kanyak, best. Kasta ka di? Nagtukon. Mabiit lang nga ron tawagak ni Jeffrey. Ibagakan ko niya nga awagan na ka. Ay, kwa, best. Saanan? Amangan no para lang kada kayo adwa dayta. Okay lang nga oray saan akong asumurot. Ha? Kababain mo't ano kanayon asumursurot ak kada kayo. Maawatak mo't ni Jeffrey. Siyempre, kayat naman siguro ti privacy. Itikas ta, makapagsarita kayo mata nasayaan. Ang best. Di ka agdanag ta nasingpat ni Jeffrey, best. Padyak nga wandakas nga ramidan na kan ka. Kan maysa, agayan ayat kayo matan. Pakawanan na ko, Mayra. Iti anya, Jeffrey? Ngamin, jak imbagakin ka ti papanikan ni Annalyn ijilaon yon. Dayjay? Awan rumbang nga ikidawam iti pamakawan, Jeffrey. Maawatan ka mat. Kan maysa, no bilang ta inawis na, sa anak matlaang ang makasurot. Ngamin, adamiting nga inatindarak. Ay di amanak ta maawatan nak, badi. Awan anyaman na, badi. Aywan gayam. Planok ngayam amon ni Annalyn ka ni mama. Ha?
Panagkunak, isun ti babae abirbiro kag. Ti babae akayat ko nga ikalaysa. Sigurado ka ka din iti dayta, Jeffrey? Uwan badi. Apay, anda ka di parikot? Ay ikwa. Ang awan matkit di, badi. Di mat ko na maabalasang pay ni Annalyn. Uwan, balasak pa'y dayjay. Kan awan pa'y nobyo na. Ayos. Naskan lang nga rod, ngayam amok ka na mama. Iti kasta, matulag matenti kalay sa amin. Narigatan, ang mga noon andak pa iti sa bali. Mayra, anak ko. Da kayo matgayam, nanang. Ne, agsangsangit ka kati anak ko. Kwa, saan, nanang? Apay ko mga agsangitak. Awan mat makagaputap no agsangitak. Ammo, manak ko. Nabayagan apalpaliiwan ka. Agayat ka kin ni Jeffrey, saan ka di? Ninanang mat, tila madmadlaw yo. Kasano ko mga agayatak kin kwa na. Nainkabsatan laang matirik nami iti tunggal maysa. Mayra, anak ko. Siyak ti inam. Babae akmat. Naglabas akong dagita abanag. Amo kan mariknak dagiti garaw mo. Isuad imon ilibak, anak ko. Nana? Agingkat ka ano nga ilimod mo day ta marikrik ng para kini Jeffrey, anak ko. Nana? Adadala ang amasaktan ka. No agtultuloy ti kastaarik namkan ko na. No apay mat ngamin akastoy matan ti marikrik-nak, nanang. Apay nga itapay tagdan kaayan ayat ni Jeffrey. Tinasakit. Umadani pa yan ti panagkalaysada ka ni Annalyn. Maawatak tirik na, manak ko. Ang umnasken nga aklo namon ti amin. Nalabit asaan ada kayo ken ni Jeffrey tinaitudin para iti tunggal maysa. Iso alipate mo ni Jeffrey. Padyak amasarakam tumadlaang ti lalaki, aparakan ka, Mayra, anak ko. Wow! Nakapimpintas kay tikawas mo ita, buddy. Uuray si kamat, buddy. Nakatataer kay tikawas mo. Agyaman na ka. Ngamin, pinatgam tikid daw ko si katiagbali na maid of honor may kanya Annalyn. Awan na nyaman na, Jeffrey. Pakaydayawak ti agbalin apas at ti panagmaymay sayon ka ni Annalyn. Agyaman ak, Mayra. Kat namnamam, asikan tumanan ti agbalin aninang ti umunan to nga anak mi. Ha? Sige ha, umuna ako ni ti simbahan. Sikan ti makaammo amang koyog iti babae nga idatag ko iti altar. Sige, Jeffrey. Agan-anad ka kuma. Agyaman ak, buddy. Awanan at talaga. Diyakon namnamaan amatagikwak pa'y ni Jeffrey. Ngamin, agkalaysadan ka ni Annalyn. Aklunag-latan at talaga asaan ada kami tinaituding para ititunggal maysa. Ay ayatan kan ipatpatag kaunay, Jeffrey. Ngam, sayang. Pasabali mati ay ayatan. Agtali na adlatan alimad ti panagayat ko kan ka. Ngamin, jak matan mabalin nga ibaga. Gaputa mga sawa kagat nga rodan. Ikarigatan ka alipatan. Gaputa iso ti rumbang.
Sigurado ka din iti dayta pangedeng mo, anak ko. Wan nanang, umadayo ak, barang makalipat ak. Mayra, At adala ang amasaksak tanak, no makitkitak ti kinaragsak da. Banag ajak mat mabalin nga ibaga. Ngamin, ajak kayat am-amwan da ti limad ariknak ka ni Jeffrey. anak ko. Da kayo lang ti akin amo iti daytoy. Kitkid dawag adiyo kumandak da kamatan pa iti sa bali. Amangan nga minumakadanon kadakwada. Katsyak pa iti agbalin arason ti sanda pag kinaawatan nga gasawa. Awan rumba nga pagdanaga manak ko. Namnamaam nga agbalin alimod ti may papan iti dayta. Agi amanak nanang. Tangay saan da ka amalapdan nga umadayo. Awan sa bali ama ibaga. No di ti panagan-anad munto iti pagilyan apapanam. Wan. Di mo kumaliwayan ti kumararag iti Diyos. Dawatem ti panarabay na iti amin nga aramidem. Wan nanang, talaga kasta ti aramidag. Uray da kayo, agan-anad kayo mat kanitatang ditoy. Saan na bale? Taka na yun nagto ti umawag kada kayo, nanang. Inmadayuak tapno ti kunak ket makalipatak. Ngamjak met mabalin abas taliklikan latan ni Annalyn nga awan met makagapo. Nang runa ket nagbalin kami met anasinged iti tunggal maysa. Uray adda akon ditoy adayo kanayon latta nga umawag ni Annalyn. Kanayon nga ag-update maipapan kadakwada ka ni Jeffrey. No agapada nga agasawa, siyak akanayon ti awawagan da. Siyak ti pangibagbagaan da iti sakit tinakam da iti tunggal maysa. Isu nga imbis a makalipatak, saan ta nakarakaromat a malaglagip ko ni Jeffrey. Kat jak ilibak nga aging gaita kat agayatak pailaang ka ni Jeffrey. Jak amo no aging gat kaano da ito'y amarikriknak para kenkwana. Pakabasulak ka di ti agayat iti tao nga addaanan iti pamilya. Miss F, da ito'y mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Kat sapay kuma taiwanwan nak. To'y pagayam mo, Mayra. Ken ka pagayam, Mayra. Awan basol mo pagayam ko. Tao kalaeng ang makarik na. Tao kalaeng nga agay-ayat. Amin tayo kat adakarbangan na nga agayat ken paayat. Iso na laang taadamatan ay ayatan ti tao nga ay ayatam. Nasakit man nga marombang laang alipata mo ni Jeffrey. Ikarigatam nga iwaksi iti puso kan panunot mo. Ag-move on kan pagayam ko. Saan laang nga iso ti lalaki dito'y lubong. Sikamat laang ti marigatan no itultuloy mo ti agayat iti lalaki asaan mat asika ti kayat na. Malaksid iti dayta at dapayan pamilya na. Patsyak nga dantulat talalaki adumteng ama ikari iti panagayat mo. Anya ti ammom pagayam ko. Amangan no addalaang iti asidag mo ti kagasatam. Lipatamon ti napalabas ket panunutem ti masakbayan. Alakastan pagayam, Mayra, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Ti surat ngayon tay drama ita, ket nagapo kanipagayam tayo awini ti Ramon Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Kiddawak ngaylingad na kumalatan itinagan awini. Naawi sakmat ang nagsurat tapnoy nakibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko apatsyak a makaibati iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin rugyak nga rodan ti agsalaysay. Talaga ka di adikan malapdan, bakit? Aday ta ka manen ako naklakay. Di mo't napagsaritaan tanday to'y abanag. Di ka kadiagdanag, taka na yun, nagtumot ti umawag kada kayo. Aramidok day to'y, saan laang apara iti bagi? No di kat para mo't laang iti pamilya tayo. Kaya't kumot amaikan iti napinta sa masakbayan dagiti anak ta. Wala. Nangabak kan bakit? Agan anad ka nga ro di Jaiwan. No di mo ka ba lang ti trabaho Jai? Agawid ka laangan. Nay, anya, jak pa'y lang nakapampanaw ngan pagaw-awidan na kon. Ayunay kalakit din aya, Darwin. Pampanunutak pa'y lang ti papanaw mo. Kailiw ka na takos, bakit? Ay, sus, mangrugi ka man ako na akong, Darwin, ah. Iso nga awan aasensuan ti biyag tayo, gapo iti kasta nga ugalim. Ha? Ne, ay tikat mo asawan bakit? Kasano? Kat kontento kan kadag iti simple laang abanag. Kaya't ko asawan, iti kastoy nga estado ti panagbiag tayo. Nga oray mabalin tayo kumamot ti umasenso. Mo talaga nga agsalukad ta. Winnie. Husto saan ka di? Dumakdakkel ang dagit anak ta, Darwin. Dumakdakkel matan ti gastos dito'y balay. Kasta matan ti panagadalda. Iso arumbang laeng nga rod, nga agdoble kayod ta, iti kasta, mapaadal ta dagiti duangan nakta. Hello, Darwin. Apay nga italaang asong batam ti awag ko. Kat no itayak pa'y nga mauawag ken ka. Pasensya kan bakit? Diyak ngamin nang nagtiawag mo itay. Kalkalpas ko lang nga pinakan nagititarakan tayo, baboy. Kat, kumusta mo tun nga dagiti tarakan tayo, baboy? Tanakil dan bakit? Mabalindan na maila ko. Ay, nasayaat mo't ano kasta. Ang, san mo pa'y nga ilaklako padakil pa'y. Eh di kasta, dakdakil tumot ti mapaglakwan. Wan bakit? Sika nga kumusta ka mo titan? Kumusta ti trabaho? Okay, aklaang mat. Dagiti ubing nga kumusta da matan? Awan ti rumbaga pagdanagam kadakwada bakit? At daday tinasaya ka kasasaan. Nasayaat mo't nga ron no kasta. Aywan gayam, agbakasyonak iti mabiit. Ibagam ka dagiti duangan nakta, tasabteng dakto, ijay airport. Ay katuan bakit? Sabahatin da kanto. Winlakay, bangar kilakan taw iti van. Taiso ti usarin nyo amang sukon kanyak tanay. Adaw ti awit ko nga agawid. Ada ka magayam dito'y balay, anak kaw. Wala lang. Imaya, taumay ko ibilin dagiti dingwen me. Nay, anya ti kayat mo asawan, Darwin. Agpamanila kami nga minindon bigat na lang. Sukunin mi ni Winnie. Lukas ta, aga-awidan ti asawam, anak kaw. Wala lang.
Iso ata kayo pailayan kung ati mapanmangpakan ka dagiti dingwen di balay, Ay, kauwan na. Awan parikot iti dayta anak ko. Naimbag man taagawi din ni Winay. Wala na. Imbang nga ron ta, pinalubusan ka no te amo ng agbakasyon. No kasta, agsublima laan. Isumati ko na nanang. Agbakasyon ka no laang iti may sa bulan. Kalpasan na, agsublin tumadlaang. Sayang ka no ngamin ti trabaho na ijay. Lasingpet ka no ngamin dagiti amo na. Ken san lang nga dayta. Dakkel da pa'y nga agpasweldo. Kailiw da ka una yun, nanang. Ay na, anak ko ayak. Kailiw kayo mo't una yun. Kumusta ka ba kayo? Ay na, at daping bintas ka. Si Mixi ka pa yan. Anya ka mo't Darwin? Di ka mo't lang nagbado ni tinasayaan? Ni, anya ti madi iti bado ni tatang. Kat mayat mo't, nanang. Anya mayat? Padlaw mo mula una yun na marigrigat ka iti kasta lang Anya? Nagpantalon kan nagsapatos ka kumamot sana kasta naka-short pant kan nakachinelas ka laeng. Sana bali ata napintas mo ti short pan ni tatang, nanang. Kan may sa kabarbaro mo ti chinelas na. Wen nga ron nagpintas to ba ito shorts ko para 6 packet ko naman. Alala, sumrek kayo ni tilugan. Tamang i-take out aklangan iti kanan tayo. Nakababain ti mapan mang restaurant iti kasta langam. Dahito iti pasarabok kada kayo, nanang. Sabon, shampoo, lotion, pabanglo, kan may sa abistida. Ay na, agyaman ako inibalasang kao. Awanan yaman na, nanang. Uray didak kayat ide nga agbalin ang manugang yaw ay kat ikan kayo latamot ati pasarabo yaw. Ha? Dahito mo ti para kan ni tatang, nanang. May sa pantalon, kan may sa akalugong. Da kayon ton ati makaammo amang tadkin kwa na. Ay, uwain balasang kao. Kat agyaman akmanan na. Ibagayon tumutin kada Melody, kan Gerald. Tay sudan tuti umay mangala kada giti pasarabok kada kwada. Tadikat isupay nga awitin nyo. Ay, uwain balasang kao. Ibagak to kada kwada, inton makaawidak. Dahito mo ti pasarabok ken ka, lakay. Pantalon, jacket, kanda dumapay. Dahita, branded amin da kita. Sige, idulin ko da kita bakit. Anya nga idulin na sasawang mo't, Darwin? Ginatang ko da kita tapno saram. Saan kat atapno idulin mo? Pang sarap nga ikat talon. Balay lang matayan ko. Ay ko saram mapan ka makimisa? Adubay mo dagiti badok ija aparador bakit. Ay na, daanon dagi jay lakay. Anya ka mo't di mo pa'y amumot yung forma? Kasi kita man tabadong. At dapay pisang na. Kasla punasin. Ngam di mo pa'y laibulang mat. Sayang mat abagay. Napintas nga mintitela na. Iso kay kayat ko nga isuot. Ay, apoy Nakabadbadoy ka nga agporma. Kita man. Kasla kalaklakayanan iti daytang itsuram. Ang mga nuagkuyog ta katibagada nga anak-nak. Tane, nakabadbadoy ka mo't ngagkaw-kawas. Panglalakay dagiti kawis mo. Idinto ta aduma tinapipinta sa badom kuma. Ay, unay kan aya. Amom lakay, adanadlaw ko kaniwi ni amanugang ta. Anya tayo tabakag? Padipod na gabron, tagbaliw mo't ti ugali na. Ne, pagkunaamag? Kasla in mistrikto kan limastog. Ay, akaran siguro na iti ugali dagiti amo na nga insik, bakay. Ha? Di mo't iso, di ka na yung istoryahan ti anak ta, tunggal umay dito balay. Nalabas ka no? Ti gina-stricto dagiti amo ni Winnie iya abroad. Ay, sapay ko ba takas tala ang nagpaysulakay. Panagriknak ngamin kat limastog at talaga dyan manugang ta.
Ay na, pasensyam ka nila taniwini bakit? Kapay, di ka pa ilang nairuam ay. Kat talaga matakas dyan di pa nagsasauna. Ang umkit di, nasingput mat di manugang ta. Into no may alawas gaya man ti kasangay ni Jillian lakay. Huwag nga ron bakay, anya nga iti plano. Pampanunutik nga ron no anya ti kasayaatan nga aramidak. Oray mapantayon tulangan mga restaurant ah. Ay, sana mabalin ah. Agpasken tayo dito'y balay lakay. Anya, abang ano magastusan ka bakay? Ay, anya kumangay. Adamat kwartak. Ken may sa, ado matitarakan tayo ababoy. O, manglitsyon tayo to na. Masapon nga yung grande ti sagana ti anak talakay. Ha? Pakitaan tayo man, dagiti kaaruba tayo, nanguy uyaw idi kada tayo. Mala, mangan kayo laan kakabsat ah. Ado ti makan. Ado ti sagana me. Ay lakay. Iruwar yuman pay tay may sa litsyon. Tama raman ang damat. Well, mabit lang. Ala, di kay agbabain ah, kakabsat. Mangan kayo laang amangan. Ado ti makan ko nakmalan. Ito yung litsyon bakay. Malala, idisuyulatan di talamisaan lakay. Ala kakabsat, mga lalatan ti kayat na ang mga lawan. Ay, nadarwin. Anya mo tantikas na nga itsuraam. Ingka mamut at sukat. Apo, manalon ka lang agpaiso. Kaya talaga manalo na bakay. Ingka man nagsukat. Isuot mo, tiginatang ko ang pantalon kang t-shirt mo. Ag sapatos ka matlaangan. Anya, ang bakit? Agdaak lang mo dito'y balay. Ito nagpudot. Pag sapatosin na kiti. Ay, basta. Ingkag sukat. Nagalas tay tsuraam. Nakapurma ak nga sawam. Angam sika ay naapo. Pisang-pisang matabadom. Kita ang mantabuog mo. Ay, naapo nakarugrugit lang nga roden. Nakusukusupay. Ay nam. Sabali ti payud mo. Agdigos kamot ah. Unay kamot ta. Ay, natural ata siya nga ron tikok. Bakit? Hey, basta. Ingkag sukatan. Darasam. Mangibabain ka. Kaano nga, iti pa nagsubli medya abroad ating ko. Inton umay alawasan, Manong Juni. Medyo nabayag matibakasyon mo ah. Apa gusto mo't laang, Manong? Naimbag ka pare. Tagasubli ka man na di abroad. Ay, yun Manong. Mayat ijay, tadakdakkel ti sweldo. Sana kas dito'y ayan tayo Sang kasapol, sang kasakmol ako nada. Gusto ka din ko. Nagrigat kagpaiso ti kwarta dito ayan tayo. Lalot nga ron ngayon ako tilugan ko. Tagasapulak ti kwarta. Ay, ne. Manumot nga ko mati pangila ko mitilugan mo, Manong. Nalakalaig, Winnie. Huwag nung kahit mo agatangan. Ano mas siguro ang turno mo? Ta nabayag ka magtarigya abroad. Ay, kadamo, Manong. Mano aya, ta uray hulugak. Bayadam ti kagudwa. Ta uray hulugam ti kagudwa, ading ko. Sige. Mabalin mo at Manong. Kinapudno na, nabayagan akayat ko ti gumatang iti kutsay. Naimbaglaang mo't paglugluganan mi no adda papapanan mi. Nang runa dagiti anak ko. Kahit kasano, alam nga rudan di ko check. Una, Manong Juni. Nulakit di, ta umanugot ka, hulugak iti binulan. O di alam kon. Gatangan di ko tsida Manong Juni ko nang bakit? Wala kay. Imbaglaang nga usarin nyo, inton agsubli akon ija abroad. Ay na, saan eh? Pangusaran mi nga itilugan, kadyak amutag maneho. O di, sursurbom Ada nga rod igatang tayo, o di gatangan tayo, ti kotse da Manong Juni. Urnong ang kiti ti kwartam, tapagadal to dagit anak tabakal. Masukatan to Taagsubli akmut laang ija abroad. Makaurnong tanto mo laang nga dagos lakay.
Saan ang tilugan bakit? Dagala ang tigatangam nasasayat pa. Ay kasumaron nun to ti daga. Unaan tapay tilugan lakay. Jakmat nga ramudag maneho. Di kat maistak lang de talugan. Mugatangam. Sayang mo ta. Nay, suruham nga ti ag-drive kunak. Agpasuro ka ni insan mo arinato. Wano kan ni pari densyong. Kalpasan na, isurum tumutten ni Jomar. Kaya't ko nga ipakita ka dagiti kalugaran tayo, nga adamutten ikarit tayo. No ide, kat nakurapay tayo, itasaanen. Darwin, ada ibagbaga ni Insan Carol adaga nga ilaklako na. Ingkan tuman kitaan, Wine. Tano mayat, nalinis ti papel na, hulugan ta. Ito di pala nabayadan tilugan. Itang pangalang ama ng itidaga ahulugan. May sa at dapat agita appliances ahulugan ta bakay. Ay na, di ka din kontra lakay. Ar-aramidot da ito, tapno makaurnong tayo itisan ni kwa tayo. Kaya't kung ngamen nga ipakita kadagiti kalugaran tayo, akabailan tayo may tibumaknang. Ang matanagan ang bakit. Sa payagin rule ni Kuleyo, dagiti duwang anak ta. Ay na, sana parikot dayta, Darwin. Mairemedyo ti kwarta. Ay basta, hulugan ta day jay adaga, tasayang met no gatangan ti sabali. Ang umuwi ni. Siya ti agsapsapol iti kwarta lakay. Isu addi naktub ngaran, no anya tin bagak, isu ti matungpal. Naawatam, Darwin! Pudno ka di ti imbaga ni Jomar, anak ka. Ganyan, anak. Agsardeng da ka nga agadal, taon una inyo pa'y abayadan ti daga aginatang yukan ni Carol. Kas nagpaisuti ko na ni Winnie, nana. Ang diyak ipalubos nga agsardeng agadal lagi tanak mi. Anyagay ti arabidam, anak ko. Umutang ka ba, kasta ka di? Adamot agiti mula ka natin. Ikararag ko. Asapay ko matamat tiyampa ak mo tinangina presyo. Iti kasta, agda ilakok. Kat agda pag-enroll da Jomar ken Jillian, nanang. No apay mat ngamen, nga ununaan ti asawam dagiti sa likwayo. Imbis ati panagadal kumapay dagiti anak yaw. Ay, diyak manam mo kinuwi ni nanang. Di mo't agpaabak. Noon niya ti kayat na, isulatan. Sinalbag. Anyamot din ti kastoy. Nagsasaruno mo lakit din ti panakaabak ko. Ay, abo, kasano nga tala ito yan. Sapay na yutang kunti 2 bulan na sweldo. Ay, tinasayahan. Awagak ti may sagayam ko. Umutang akpay laang iti kwarta na. Barang makasubuta. Nas ka na mabawik tinaabak kanyak. Sa anak a pumanaw dito aging gaadyak mga ba. Ay, awan nga rod kwartak. Awan, apay, narigat ka ding awatan dayta, Darwin. Kasano nga rodan ngay bakit? Subyenda ka nun nagita appliances, no di kagbayad itabulan. Ay, bayang, taipadas ko nga idiskitanan. Makisarita ka, tamang tadapay iti sumagmamano alawas, apawayway. Tapno makadiskitarak. Nayutang ko nga minti 2 bulan na sweldok. Diyak mo't namnamaan ang maabakak iti kasino. Dahil ang tibagbaki di balaang keng kabakit. Anya nga ita, impasubo na kan di ba nagsugsugal mo? Ay, di nagsirmunan, takwartak mo't dayjay. Wine. Ila ko mong tilugan. Taiso ti pagbayad mo. Di mo ibarbargin ha. Ipanginang basit. Tapno nga damot ganansyam nga uray basit laang. Pakawanan naklakay. Di ka kami niti sugali di abroad. Pinagawit dagdag iti amok. Gaputa pinagkaykay saan dagdag iti nakautang akichay.
Dahil hindi ka na ko nga ibagay ligang ka. Pagawanan nagkumalagay. Inunon aktivisyo kan pa nagpalangguad ko. Ngam ti masagbayan na kita andak ta. Nagbali na kabarayo, boy. Ijak matan pinampanono ti masagbayan ti pamilya ta. Mala, ostunan ba kayo? Kanya ngayon kita daditan. Nalpasit. Napasama kayo. Nagnakam-gamot siguro. Kapag itilay ta napasama kayo ka. Anong san tayo manan Timang rugi manan. Bakit? Ay nagyaman ako na ilakay. Naimbag lahangan. Takaskan ka tinagbalin nga asawak. Pagbababaw ko na'y dagiti bidot na naramid ko lakay. Wen Miss F. Naadikak iti sugal iti abroad. Nailumlumak iti utang iso anapukaw kumatla ang amin dagiti kunak nga ipundar ko kuma asanikwami. Pinaawid nak ti amok iso anagawidak nga awan pulos kwartak. Ngam uray no kasta dakkelat ta ti panagyaman ko gaputa dinak linaksid ti asawa kastameten kadagiti anak ko. Pinakawandak ket nangrugi kami manen. Ita, dandanin agturpos iti kolehyo ti inaunang anak mi. At dametan iti may katlo atukad ti kolehyo ti may kadwa. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma, tanakaibati ak iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Winnie. Ken ka pagayam, Winnie. Kunada at ibiyag kat kaslapilid nga agtultulid. Numaminsan adda iti baba. Numaminsan met adda iti ngato. Kasta ti kayarigan ti biyag tayo dito'y lubong. Iso aditay nga rod ko maipalangguad dagiti bindisyon a maaw-awat tayo taditay ammo no pagpatinggaan ti kinapintas ti biyag tayo. Agtalinaed tayo latta kumaan napakumbaba. Ngamin, ditay ammo ti mapasama kadagiti sumarsaruno nga aldaw. Alakastan pagayam, Winnie, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.